Jotono Kolomka, Animon Kumte Deverma, Te Anikami Hinge, Subhash Chandra Para, Takarjole Ereni, Shepajala Distrigo, Ang Koroksha Content Creator, Tripurani, Ang Baki Content Creator Gangke, Adivasi Awasni Kaisa Project, Azagawang Training Nahaka, Te a training no hoite ang chini borogrongni joto hukumu tei joto no chini chamung no tui nai tei oboni bade tebu gobang ma tongo oboni tei ang article siyo tei videos rohoro. Adivasi Lives Matter. Adivasi Lives Matter ang kakaisa NGO. Te o NGO te alada kabangma NGO by gedaljak ang o NGO by bisharamai samangkhalai tongo ang o NGO ni koroksa article writers te video creators ang o NGO ni bisingtui article te video roksanamai kabangma shrumungbo mankha te sakni tongo chagai tongjanai sebbo belai kheno kaham no mankha sing oro Adivasi Lives Matter by kerengmani yaglo sing belai ni sereng maha mobile journalism hundi te journalism ni ethics hundi photography mobile photography hundi te kwangma sing siang tomarona sing simang malha sereng maha sereng simi ya sing borom ni bising te sini azimingo te aziming rog bo sini haya jara ro sing azemi malha botai khine no bo kerengai Adivasi Lives Matter ro Kolomgala amsugo joto nai tonai khajani tahukte bhuksono ojro ang Tripurani content creator haikaba Adivasi Lives Matter ni content creator Gobind Debarma joto nai tonai no belaikino kha khasang bai lamsugo ge Adivasi Lives Matter abo hai kaisa platform je norongni je musumana strai ke public ni bus kang haikaba nai tonai viewers no bus kang strai ke phone bagi abono kaisa main naharmung Adivasi rong ni bagi belaikino nangkukjak o platform abon bagi strai ke sejani musungwe tongkhangke norokbo Adivasi Lives Matter rengkha obohai platform article haike videography haike ba content creator jeta sanatha ke abonotui mobile ni bisingtei strai ke public no phonongna ni bagi kaisa nokha salchina ke ba 7 days ni training khlaijangnai norok jotono tolo link nugumene aroni bisingtei joto details strai ke nugumene daktirik diklai norokbo kringnani haike ba kringke belai ke hamkunai sing norok no na singjak jotono belai kino hambai